taka skarpa, taka dolina, a taka maleńka rzeczka teraz. Z lewej strony też wysoko, na kilka albo nawet z 10 metrów. No i mostek, kolejny mostek na Jeleniu. Tu ona przyspiesza, już troszeczkę słychać jej szum. No ten szum się jakby wzmaga. On wzmaga się z tej prostej przyczyny, że pode mną jest wodospad. 1,5 metra spadku, co czyni go najwyższym wodospadem na Roztoczu. Ale dalej też jeleń pomyka bardzo żwawo. Ja też dalej.